Morning kailan na datay man dito'y kwan bye-bye Ilocano tayo ta nagado kailan naglalagtudan eh. Sidagan so nga busy ti tattaot to yun duwa nga pangkat daytoy kailan oh. Ayan oh. Ayan. Dayta kailan sidagan kailan dayan oh. Adati spatter gayam ijay kailan di gani dagiti duwa nga bilog jay digiti ti spatter taga Sinyas. Dagita ni oh. Agsinsinyas kailan dayta ni oh. Good morning sa inyo lahat kailan busy di taptan. Ayan o aduti makikita da nga kanita ni bulong unas. Dagitan ni makikita yung kailan dagitan ni oh. Si daggaminan nagado kailan naglalagtaw. Ayan o. Ha? Nakabuso kay Duduma yan kailan oh. Ayan Ilocano tayo tapta kailan. Shout out lahat ng tagaguyod. Ayan, nagmay nga buyahin kailan, nagado nakabulos kailan, nagita ni, makikita, pumurpuraw. Kastoy gayam, oh, nagado. Thank you Lord, the blessings mo nanda ito eh. Naganik, sinumbanger. Bibuya kay vlog ko ya. Patay kang kita sticker yo. Ayan oh. Ayan. Bibili tayo ng pandaing na sapsap, nagado, namumuti oh. Pumurpuraw kailan. Woo, busy dani oh. Dagita ni oh. Oh, dandanitag sabatan. Nga nidag sabatan kailan dagita ni oh. Ayan nagado pumurpuraw kailan, ayan oh. Namumuti. Oh, dami nagado. Ha? Gado. Ayan kailan oh. Oh. Agap apurada ta kami nagado kailan, nagado grabe. Ayan namumuti. Ayan oh. Ayun oh puti na yan. Blessings na naman to. Ayan oh, tulong-tulong silang kailan, nakawan na sila kailan. Ayan oh, masidag tayo kailan. Ayan daytan niyo. Oh. Nagado. Uy, thank you Lord. Ayan oh, nagado kailan. Dami. Ayan oh. Sisinaba dan, nagado ti nakaburos dapat teko ka diyan yan. Gado kailan, dami. Oh, masidag tayo kailan. Lapit tayo, lapit. Nagado. Woo! Ang dami kailan. Sus. Thank you Lord. Maagasan mo lang kay bambanog ka kailan oh. Gado. Grabe. Gado. Ayan oh. Blessings. Nabel. Shout out. Yan, dami. Ado bagsang. Ayan oh. Sus, grabe. Nagado kailan oh, ayan oh. Join force na, tulong-tulong na. Ayan oh, nagbababag. Ayan, nagado. Ayan oh, ayan. Ang dami kailan. Nagkalat. Pingka sa salitang Pangasinan, nagado kailan yan, tulong-tulong na kailan. Ayan. Blessing, gado oh, kukutida. Oh, bambanog na kailan, banog. Oh, shout out ka Nabel. Yan. Dami. Ayun oh. Ito yung kailan, tingnan mo oh. Oh, gumagalaw pa kailan, oh. Oh, pagod ka nga, mga ilang oras yung ate, guy-guyo din niyaw. Awan sa bagsang ah. Ayun o, dabagsang, basit lang. Pagod na pagod oh. Ano ko lang ate, may mga babae rin dito kung nagkukuha no. Oh, dami. Ayan oh, blessings naman to kay Lian oh. Kukutida pa kay Lian, kukutida oh. Oh, oh. Nagita ni oh. Uy.
Buhay pa. Ayan o, gado. Ayan o, nagkalat. Ayan, kanya-kanyang tanggal na o. Ayan o. Ayan si kuya, may nakuha rin dun o. Ayan, may mga spatter dun. Kuya, banog! Banog na, kailan. Nagada-gada na, giginanado. Kailan, yan. Ano nga oras nga guy-guyo dun da. Nagado kailan, no? Oh, ado man bagsangan sigurado. Shout out kay Anabel. Nabel. Shout out. Yun. Ado bagsang? Okay. Ayan oh. Oh. Gado, pukutida kayo yan. Ayan o, yun. Magalaw-galaw pa, may mga kondito, yung kayo yan o. O yan o, punong-puno kayo yan o. O. Ayan, pagod na pagod sila kayo yan. Ayan, dami. Ayan. May na sitwasyon, tilambang, karukod, ti Ilocano na. Pukot, ti Tagalog na. Lagitang nagado kayo lang, oh. Kita niyo, oh. Oh. Wow. Nagado. Ayan, oh, si ate, oh. Magalaw pa. Oh, si ate, oh, dito, sa live. Balik ka dito. Welcome to my vlog. Ayun. Kanya-kanyang pulasan na, oh. Ayun, pagod sila kayo yan, oh. Ayan. Hanggang dito na lang kayo. Magbablog pa tayo sa Facebook. Salamat po sa panonood. I love you all.